عباداتنا وجميع يسورنا وذوي الحقوق علينا خصوصا إلى روح الشيخ محمد نفيس بن إدريس البنجري وأصوله وفروعهم وذوي الحقوق عليه من مشايخه وتلاميذهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال وإيضاح ذلك أن الحق تعالى إذا أراد إيجاد حركة أو معنى من الأمور التي لا يصح وجودها إلا في موادها لاستحالة أن تقوم بنفسها إذ لا بد من وجود محل يظهر فيه تكوين هذا الذي لا يقوم بنفسه فللمحل الذي هو العبد حكم في الإيجاد لهذا الممكن وما له أثر فيه. Artinya berkata Syekh yaitu Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu an, seorang waliullah, orang yang arif billah di Mesir, guru daripada Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Jadi ujar Syekh Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu an, bermula kenyataan yang demikian itu bahwasanya hak Allah Ta'ala itu apabila menghendaki ia Allah mengadakan akan harokat, yaitu mencipta akan gerakan hamba atau makna daripada segala pekerjaan, atau hendak mengadakan apabila menghendaki ia menciptakan akan hamba daripada segala pekerjaan. Jadi pekerjaan hamba tadi dalam Al-Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah nang menciptakan kalian dan apa nang kalian gawi. Jadi nang kita gawi semunyaan itu ciptaan Allah. Kadada kita punya kuasa, kadada kita punya kehendak, kadada kita punya kekuatan, kadada kita punya upaya. Hanya saja kita wadah daripada gawian itu. Contoh sembahyang. Sembahyang itu ciptaan Tuhan. Allah nang menciptakan gerak sembahyang, gerak bibir kita, gerak muntung kita, gerak anggota tubuh kita, Allah sang pencipta. Tapi karena gerakan-gerakan sholat itu kada mungkin ada kecuali berhubung dengan tempat gerakan itu. Tempat gerakan itu apa? Yaitu batang tubuh kita. Lalu kita diberi pahala lawan sidin. Padahal kata gawian kita, gawian sidin barataan. Jadi kada ada gawian kita, gawian sidin, cuma kita wadahnya. Jadi tempat yang ditentukan oleh Allah melahirkan akan gerakan.
lalu kita diberi pahala kurang baik badi mapa Allah Ta'ala sidin nang menggarakakan sidin nang menyamanakan pulang memberi pahala. Sebaliknya demikian juga maksiat atau pelanggaran Allah yang mencipta akan dia, cuma wadahnya adalah batang tubuh manusia, maka berdosalah inya diberi dosa. Sarah sidin sarah Allah Ta'ala ngit sidin semuanyaan. Tapi kita kada boleh gawian maksiat ciptaan Allah Ta'ala, kada boleh bepandir kayak itu, sebab beradab dengan Tuhan. Seumpama Allah lah yang menciptakan anjing dan babi, bujur tapi jangan disambat, karena anjing dan babi itu najis di dalam syariat. Anjing dan babi najis, lalu bilanya menyebut penciptanya Allah Ta'ala seakan-akan kada beadab. Bujur memang nama menciptakan Allah Ta'ala juga, cuma adab di dalam muntung kita bapandir, adab di dalam awak kita menggawi gawian-gawian itu diutamakan. Makanya ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Telah melajarkan, melatih akan daku adabku oleh Tuhanku, maka memperbagus sidin akan adabku. Nah itu ujar Habib Abdurrahman As-Saggaf, man laisa lahu adab fahuwa dub. Barang siapa nang kada beadab beruang, jakanya beruang bagus ya Allah, banyak banyak duit ngarannya nita, tapi ini beruang. Nah, artinya adalah beruang nang beadab di hutan, bilanya pohon-pohon toh ada bakas di apa di karukut nang mengerukut itu beruang. Kenapa? Karena inya kada beadab. Jadi munya ada nusia tangannya katuju bara rusak, katuju mengerukut-ngerukut, nah itu sama lawan beruang nanti kada beadab. Kalau kau melihat nang bagus tihang masjid na bagus dikarukut-karukut ya kalau lah. Bagusnya anu ngapengaruhnya tah kiswah Ka'bah haro di anunya di paculinya benangnya di bawah bulik berkah jar. Merusak kiswah Ka'bah. Ada sekalinya orang mana tahu orang Banjar juga. Jadi maaf, nah itu tadi tangan kada beranai tadi kada beranai tapi menyebabkan kerusakan. Barang siapa nang kada beadab itu sama lawan beruang, ujar Habib Abdurrahman As-Saggaf. Man laisa lahu wirid fahuwa qirid, ujar sidin nang kada bisi wirid itu warik. Nah, makanya kada ada kalau warik wirid. Jadi nang kada bawa wirid itu sama aja lawan warik. Di Pulau Kembang tuh ada bang nang bawa wirid subhanallah subhanallah ada. Kalau pang misalnya baca salawat kada ada juanya, kada ada bisi wirid, nang kada bisi wirid, nang kada bawirid, ujar Habib itu warik. Jadi jangan jadi warik. Warik itu kada ada napa-napanya tatawa saurangan, ini itu warik ya kah? Ini asal ada pisang aja ya kalau bah senang badannya sudah. Nah itu tadi. Jadi kita barataan ini yakin, saya yakin-yakinnya semuanya anang terjadi buruk baik. Karena buruk dan baik itu kan menurut syariat, dan kita wajib menjunjung tinggi syariat. Kada boleh kita, Allah Ta'ala juga kalau menakdirkan aku melakukan nenek maksiat nenek, jadi kada apa-apa. Nah itu ngarannya ta'tilus syariah, itu ngarannya menonaktifkan syariat.
Mengambil hakikatnya bujur, tapi tangamarnya tak tinggalkan syariat, itu Jahmiyah ngarannya bahari. Jadi kelompok yang sesat yang disebut oleh para ulama kufur dan musyrik ngarannya Jahmiyah. Jadi mereka itu karena inya itu bukan mendalami, sebenarnya justru kada dalam belajarnya jaka orang yang mendalami belajar ilmu tauhid tahu ini adalah pintangan andak di hati. Adapun pintangan andak di awak taat, salat, puasa, zakat, di hati sanyaan ini git Allah. Aku sumbahyangin Allah juga, nang menggawi aku puasa Allah juga. Jadi kadang-kadang apa-apanya aku adalah adamun mahdon, tiada yang sebenar-benar tiada di hati. Tapi dalam zahirnya menggawi iya, sumbahyang iya, puasa iya, mencari rezeki iya juga. Ya kalau lah ke pasar biar bulan puasa sekalinya es teh diga dihiga bangko tasambunyi ayo situ ya. Kalau ada nang bepasan es buah ada juga ya, kalau lengkap aja sekalinya leh biar bulan puasa. Allahu Akbar. Mudah-mudahan diampuni aja, mudah-mudahan dapat rahmat. Nah, mudah-mudahan berkat nang soleh-soleh, nang ke masjid, nang i'tikaf, nang umpat pengajian ya, kalau nang kada umpat diumpatakan juga, amin. Nyaman-nyaman nang kada umpat, munnya hendak nyaman jangan umpat. Hah? Nah neta, jadi berdoa terus minta lawan Allah, nang hadir kah, nang kada kah, nang maksiat kah, nang taat kah umat Nabi Muhammad bertaan, mudah-mudahan mendapat rahmat Allah. Nah neta, di mana, di Indonesia kah, di manakah, mudah-mudahan sama bertaan umat Nabi Muhammad SAW. Jadi mudah-mudahan dapat rahmat bertaan, supaya nang alim memberi syafaat lawan nang jahil, kemudian nang ahli ibadah memberi syafaat lawan nang koler, kemudian nang taat memberi syafaat lawan nang maksiat, lalu semuanya sama rata, walaupun tetap keutamaan bagi nang taat, bagi nang alim, bagi nang soleh, tetap keutamaan bagi mereka itu. Tapi nang lain sawab juga dapatnya. Di mana dapatnya? Di akhirat. Inya bilanya di akhirat itu sudah ditentukan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Nina nang pacangan masuk surga, nina nang pacangan masuk neraka. Nang pacangan masuk surga itu di dunia diberkati, di dunia dirahmati, di dunia dikasihi karena pacangan dimasukkan surga. Sebaliknya nang pacangan masuk neraka, di dunia diuyuhakan, dilapahakan, disakitakan, macam-macamnya sudah. Nah itulah sudah dunia. Tapi ada nang pacangan masuk surga, di dunia diuyuhakan. Ada nang pacangan masuk neraka, di dunia dinyamanakan. Kenapa? Sebab Allah tajalli menunjukkan nang kuasa itu undah. Pahamlah? Nang kuasanya itu undah. Iya, bujur aja undah berjanji bilanya nyawa ta'an dah masukkan surga, bilanya nyawa maksiat dah masuk neraka. Tapi ada undah hendak mau nyambat lawan bubuhan ikam, bahwasanya tetap nang kuasa itu aku, sarah aku masukkan orang nang maksiat ke surga kah, nang taat ke neraka, kata itu hakku. Ikam kan bercampur, ikam cukup percaya aja. Pahamlah? Nah itu kenapa ada hadis Nabi, ada nusia beramal dengan amalan ahli surga, parak baner lagi masuk surga, takdir datang menggawi agawian orang neraka, mati suul khotimah masuk neraka. Ada sebaliknya, nusia mengamalkan maksiat aja gawian, parak kana masuk neraka, sekalinya hendak bertobat, pas bertobat mati lalu masuk surganya langsung, padahal gawian seumuran maksiat. Ada menunjukkan hak progresif Allah Ta'ala. Oh, dalam bahasa ini
Itu hak paten sidin kada kawa kalau masalah itu. Tapi kebanyakannya janji sidin. Apa janji sidin? Mun taat surga, mun maksiat neraka. Janji sidin itu, pahamlah. Unda berjanji nah hendak memberi duit berataan 500.000 seorang, sekalinya ada nang pina kasihan ujulungnya 1 juta sarah unda duit unda juga, pahamlah. Maulah nang lain bahiri ada boleh, itu kan hakku. Karena aku lihat ini pina kasihan dia pina bari maras bari ibalabih tasarah. Demikian pula, nah ini semuanya anang terjadi wadah kita ini menunjukkan fi'lullah. Demikian pula Allah. Artinya Allah tuh memberi contoh nyawa kayak itu. Kalau undagin kayak itu juga. Jadi Allah Ta'ala itu bertajalli menunjukkan hal ehwal sidin, janganlah menunjukkan af'al sidin pada af'al manusia, menunjukkan asma sidin pada asma manusia, sifat sidin pada sifat manusia. Zat nang kada ditunjukkan itu zat saja, zat sidin kada ada ditunjukkan pada zat manusia, cuma ditunjukkan al-masalul a'la, perumpamaan yang tinggi. Walillahil masalul a'la dalam Al-Quran. Siapa? Madhar yang paling sempurna, yaitu Nabi Muhammad SAW. Itu aja. Tapi kada menunjukkan tajalli zat sidin, karena zat sidin kada kawa ditajalli kepada makhluk, sebab zat sidin la bisyaklin wala bi mahdudin dan seterusnya, kada berbentuk, kada berwarna, nah kada kawa. Makanya ujar Datu Abdurrahman Siddiq, orang yang hendak mikirakan hakikat zat Allah membuang-buang umur kada mungkin kawa. Sebab napa nang terlintas di utakmu, napa nang dipandir oleh muntungmu itu muhaddas, itu baharu. Sedangkan Allah qadim kada mungkin. Jadi ujar orang-orang alim bahari, kalau mapa caranya ma'rifat hakikat zat itu kayak ini nanya. Ada yang mencontohkan, nah sudah. Mapa itu guru? Nah sudah, itu bang sudah. Karena kau dikisahkan, karena kau dianda di otak, karena punya terlintas dalam otak berarti baru. Bilanya dipandal di muntung makinnya, karena kawa. Jadi Allah zat wajibil wujud nang qadim itu kada kawa dipandir, kada kawa terlintas dalam otak. Jadi musyahadah aja. Nah, apa isinya tahu? Kita kan tahu. Pada tahu berarti salah. Nah itu, jadi itu nang jar sebahagian ulama orang nang arif billah itu bilnya sudah nang hakikat itu kalla lisan, kelu lisannya kalau pandar lagi, wadhahulal uqul, lalu akalnya pun tutup kada kau lagi, karena kada mungkin ma'rifat zat hakikat zat itu kada mungkin. Jadi serahkan aja Allah Ta'ala sudah. Jadi kita belajar apa? Ma'rifat hakikat sifat, ma'rifat hakikat asma, ma'rifat hakikat af'al. Nah itu jangan sampai kedua lalu ada wahdatul wujud nang dibawa oleh Datu Muhammad Nafis nenek. Jangan sampai terdua, jangan sampai terbelah, jangan sampai terbagi, jangan sampai anu napa nangaranya tah bersusun, jangan macam-macam. Jadi Allah satu, sifat sidin satu, asma sidin satu, af'al sidin satu. Artinya satu dalam pengertian apa? Kamal, sempurna, bersih daripada kekurangan. Kenyataan dalam wujudnya ya bermacam-macam. Allah pencipta manusia, ya. Allah mencipta langit, ya. Oh, berapa puting nih? Maka sebuting aja jar guru. Nah, bukan kayak itu maksudnya. Artinya napa nang digawi sidin itu sempurna, kada ada kekurangannya.
Nah itu maksudnya wahdatul af'al tadi, satu esa dalam gawian sidin, gawian bermacam-macam tapi satu jua, yaitu Bhinneka Tunggal Ika ya kah? Neta artinya sempurna, Allah sempurna. Kadada kekurangan. Nah apalagi Allah mengetahui alim, Allah mengetahui makhluknya, Allah mengetahui ciptaannya, Allah mengetahui malaikatnya. Banyak berarti lah pengetahuan Allah Ta'ala, berarti ta'adud, berbilang-bilang. Bukan, Allah Ta'ala itu satu jua pengetahuan sidin, yaitu pengetahuan yang kada terbatas, kemudian tiada awal, tiada akhir, dan sempurna. Nah neta asma minta jua ngaran sidin kan 99, maulah jadi satu aja, semuanya itu ngaran Allah. Bahkan ngaran nusia ini ngaran Allah, tapi bab tasalsul. Dari mana ngaran ikam? Siapa yang menakdirkan? Siapa yang bari? Siapa yang menulis Lauhul Mahfuz? Allah berataan. Makanya jar orang tua bahari sambatnya napa aja itu Allah. Jadi ada bahari dalam pagar tukul jadi sidin sekalinya, maksudnya Allah pencipta tukul. Jangan diumpatilah janganlah. Ini off the record terjadinya. Jadi bahari musyahadah lawan Allah, tapi menyambatnya zahirnya tukul yang disambat karena sidin tukang. Sidin tukang lalu lawan tukul ya Allah, tapi musyahadah lawan Allah Ta'ala. Jadi begitu tukul main ingat lawan Ta'ala, lalu tukul saya ingat Allah Ta'ala. Ada orang yang kayak itu ada. Oleh karena itu husnudzon, baik sangka. Jadi hati-hati. Bermula kenyataan yang demikian itu bahwasanya hak Allah Ta'ala itu apabila menghendaki ia mengadakan akan harokat atau makna daripada segala pekerjaan yang tiada sah wujudnya, melainkan pada segala madahnya, wadahnya atau asal muasalnya. Mau kada mau harus ada wadah gawian itu, karena mustahil bahwa berdiri ia dengan sendirinya gawian sembahyang tapi kada dalam menggawinya kaulah, kada mungkin. Maka tiada dapat tiada daripada wujudnya, wujud daripada tempat mahal, tempat tadi yang menzahirkan ia akan takwin adanya pekerjaan ini, yakni pekerjaan yang tiada berdiri ia dengan sendirinya. Maka mahal atau tempat itu hamba yang dihukumkan ia dengan mengadakan bagi mungkin pada sesuatu yang mungkin ini, padahal tiada sekali-kali baginya asar di dalamnya intaha. Jadi padahal di sini karena kekuatan ini sama sekali sembahyang, karena sembahyang ini ciptaan Allah, lalu kemudian sembahyang ini perlu tempat yang menggawinya yaitu awak nusia, maka nusia ini diberi pahala oleh Allah, padahal kada umpat napa-napa nusia itu semuanya Allah nang mentakdirkan rukuknya Allah, nang mentakdirkan sujudnya Allah, nang semuanya Allah Ta'ala. Fafham, maka fahami olehmu, fa innahu daqiqun